saya Kevin dari VALCOMART.com. Nah, kali ini kita kembali lagi nih dengan video tutorial dari VALCOMART, yaitu bagaimana cara mengganti tangki bensin dari Gergaji Mesin VALCO VLC 5800. Nah, ini adalah salah satu part yang sebenarnya bisa dibilang adalah bagian dari part penting yang ada di sebuah gergaji mesin, karena dia adalah sebuah tangki bensin yang berfungsi untuk menyalurkan dan menyimpan bensin yang akan disalurkan ke dalam mesin dan karburator setelah dia menyala. Nah, uniknya pada mesin gergaji ini, tangki bensin ini dia menyatu dengan handle grip dari gergaji mesin ini, sehingga jika terjadi kerusakan pada tangki ini, misalkan tangkinya bocor karena terjatuh ataupun lain hal, itu sangat mempengaruhi banyak aspek ya, terutama kita tidak bisa lagi melakukan penggunaan dari gergaji mesin ini secara optimal, karena gagangnya ini otomatis akan menjadi rusak juga kalau ininya bagian di sininya pecah, dan itu sangat menimbulkan ketidaknyamanan, dan itu harus cepat-cepat kalian ganti. Nah, pertanyaannya banyak sekali para pembeli yang masih bingung bagaimana caranya. Nah, di sini saya akan menjelaskan caranya bagaimana mengganti part tangki dan handle dari gergaji mesin. Langsung aja ke videonya, ini dia.
Nah, Sobat Valco, itulah tadi cara mengganti part dari tangki bensin dan handle pada Gergaji Mesin VALCO VLC 5800. Nah, caranya cukup mudah dan kalian bisa ikuti video ini secara diulang-ulang kalau kalian masih belum paham. Dan kalau kalian ada pertanyaan, jangan sungkan untuk komen di bawah ataupun WhatsApp di nomor WhatsApp kita yang ada di deskripsi. Kita akan dengan senang hati memberikan Anda feedback yang baik. Nah, kalau kalian ingin memberi saran ataupun ingin saya menunjukkan atau memberikan tutorial video lain terkait mesin-mesin lainnya, jangan sungkan juga untuk komen dan WhatsApp di nomor kita yang di bawah. Dan untuk kalian yang ingin membeli bagian parts ataupun mesin ini secara keseluruhan, kalian bisa kunjungi marketplace kita yang sudah tersebar di berbagai marketplace terpercaya di Indonesia. Ada Tokopedia, ada Shopee, Bukalapak, Lazada, Blibli.com dan lainnya. Nah, kalau kalian ingin respon yang lebih cepat lagi, kalian bisa WhatsApp di bawah untuk melakukan pemesanan pada mesin dari Gergaji Mesin VALCO VLC 5200 ini. Kita juga menyediakan spare part secara lengkap dan mesinnya secara utuh. Oke guys, kalau kalian suka jangan lupa kalian like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian semua. Sampai jumpa di video selanjutnya. Goodbye.